Жапда поро лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Тудым тема да комментарий гыч тӱҥална. Студийыште Павел Ефимов. Полыш да тӱткылык. Тиде медицина тӱнӧш кугу сарыште лийше шоҥгыеҥ-влакын тазалыкыштым эскерен шога. Тений республикысе клинический госпиталь шкежат кугу датым 45 ияш лӱмгечыжым пайремлаш ямдылалтеш. Ӱмаште шошым тыште у эмлыме да диагностика корпусым почыныт. У кумдык ешаралтмеке, тушто могай вашталтыш лийын? Вашмут мемнан сюжетыште. 11 ияш Пимен Васильевич пытартыш жапыште шке тазалыкшылан чӱчкыдын вуйым шиеш. Кугу Отечественный сарын ветеранже фронтышто 4 гана ранитлалтын. 7 ий ончыч эмганымаш тачат шкеж нерген палдара. Икымше гана мӱшкырем ранитлалтын. Кокымшо гана осколко пылышышкем логалын. Кумшо гана шӱй воктечем чоҥештен. А 4-мше гана йолышкем логалын. Лачак нуно тазалыкем лунчыртеныт. Самырык годым пешыже шижын омыл, а пытартыш жапыште шрам-влак чӱчкыдын корштат. Республикысе клинический госпиталь сарын участникше да ветеран-влаклан полышым пуышо тӱҥ медицина тӱнӧш. Тыште республикынан тӱрлӧ районлар гыч 15 тӱжем наре пациент эмлалтеш. Тылан труженикше ветеран-влакын пелашышт, локальный конфликтын участникше-влакымат тыштак эмлат. Ӱмаште, мутлан, тыште у эмлыме да диагностика корпусым почыныт. Пациент-влак шукын улыт. Тиде амалак вес тӱнӧжым почаш таратен. Тылеч посна тошто зданийыште у диагностике оборудованийым келыштарен шындаш вер шагалрак лийын. Тыгак Роспотребнадзор могырымат пациент ден пашаеҥ-влаклан келшыше условийым ышташ темлымаш пурен. У лабораторийыште кызыт 2 тӱжем наре диагностика шымлымашым ыштат, а эндоскопий, реабилитаций, амбулаторный да моло пӧлкалаште пациент-влакым эмлат. Приемым, мутлан, ончыч 2-3 смене дене ыштеныт гын, кызыт кажне врачын посна пӧлемже уло. Тыге тошто корпусыштат вер ешаралтын. У корпусышто пеш йӧнан, но кызыт тоштыжат сай. Ремонтым ыштеныт, чыла вашталтеныт. Пашаеҥ-влакат тыште моткоч поро улыт. Ветеран-влаклан медицина полышым мӧҥгысӧ условийыштат пуат. Сар ветеран-влакын республикысе клинический госпиталь 14 ий ончыч икымше гана тыгай йӧныш куснен. Уколым ышташ, капельницым шындаш але анализым сдатлашлан илалше еҥ-влаклан эмлыме верыш коштман огыл. Тыгай обслуживаний медицина тӱнӧжланат, пациентланат йӧнан. Коммунал услуго, тул да шокшылан мемнан расходна огеш лий. Тыгак малыме вер шотыштат тургыжланаш огеш кӱл. А вес семын медицина пашаеҥ-влакын социал да психологий могырым шке шотан полышым пуымышт ончыл верыш лектеш. Республикысе клинический госпитальын паша лектышыжым кӱкшын акленыт. Самара олаште эртыше тӱнямбал кӱкшытан шанче конференцийыште тудым чаптарык дене палемденыт. Но тӱҥжӧ грамота огыл, а пациент-влакын поро шомакышт. Теве, мутлан, 11 ияш Пимен Васильевич врач-влакын полышыштым моткоч кӱкшын акла. Самырык да талантан-влаклан форум. Марий Элыште илыше чолга да инициативым ончыктышо самырык еҥ-влакым Иволга форумыш ӱжыт. Тений тудо июньышто лиеш, Самара областьыште эртаралтеш. Ончылгоч палемдыме почеш тений молодежь форум Приволжский федерал округысо чыла регионла гыч 2 тӱжем утла ӱдыр-рвезым чумыра. Ты радамыште Марий Эл гычат самырык-влак лийыт, нуным ойырашлан лӱмын проект конкурсым эртарат. Тенийсе лагерьыште 11 тема дене площадка пашам ышташ тӱҥалеш. Нунын кокла гыч иктыже «Мый патриот» лӱман. Тудо сеҥымаш кечылан пӧлеклалтеш. Ушештарем, форум 3-шо гана эртаралтеш. Тушто оксам тӱлыде участвоватлаш лиеш. Кӧ Иволга форумышто шке проектшым сайын арала, тудым илышыш шыҥдараш грантым налын кертеш. Оксан кугытшо 100 гыч 300 тӱжем теҥге марте. А призовой фондын тӱрыс кугытшо тений 11 миллион теҥге. Тыгай форум самырык-влаклан опытым погаш, вӱдышӧ эксперт-влакын мастар-классыштышт лияш, а вара налме шинчымашым шке регионышто илышыш шыҥдараш полша. Театральный Йошкар-Ола але Рӱдоласе театр илышын тӱҥ фестивальже. Йошкар-Олаште театр самыктыш фестиваль тӱҥалын. Тушто республикынан театрже-влак 12 спектакльым сценыш луктыт. Ик арня жапыште ончышо-влак 214-ше, 225-ше театр тургымын эн сай постановкыжо-влакым ужын кертыт. Эн сай актер, режиссер да декоратор-влакын лӱмыштым 37 мартыште театрын тӱнямбал кечыж годым пален нална. Поздравляю! Валентин Красногоровын пьесыже почеш шындыме «Комната невесты» драме сынан комедий республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерын репертуарыштыже кугу верым налеш. Ты спектакль теве ынде 2-шо тургым йодмашан. Тудым театрал-влак моткоч йӧратат. Ты постановка кажне гана зал тич ончышым пога. Комедийыште илыш сӱрет, еҥ кокласе кыл раш почын ончыкталтеш. Садланак, очыни, тений театральный Йошкар-Ола фестивальыш театр рӱдер лачак ты постановкым да Дина Кораблеван пьесыж почеш шындыме «Корнывож пеледыш» драмым луктын. 2017 ийысе театр фестивальым «Комната невесты» спектакль почын. Ме каждый ныл спектакльым луктына, вот ныл кок спектакльже мемнан йоча-влаклан луктмо спектакль улыт, а кок спектакльже кугурак ийготан-влаклан. Вот кугурак ийготан-влаклан шындыме спектакль-влак ме луктына фестивальышке. Икмыняр премийым ме налына ӱмаште, и эн сай режиссурлан, эн сай ӱдырамаш рольлан, эн сай кокымшо планан пӧръеҥ рольлан. Тundеч ончыч вот Никитина, Светлана Никитина эн сай актриса семын палемдалтын ыле. Вот кок фестиваль почела ме лийна, ну, эн сай коклаште. А тundеч ончычынат мемнан шуко лийын премий-влак тӱрлӧ, чылажым ушештаренат шукташ ок лий. Но ӱшанена, теният ме ӧрдыжеш она код. Голливудышто Оскар, Москошто шӧртньӧ маске, а Йошкар-Олаште Йыван Кырла лӱмеш премий. Арам огыл театр премий марий талешкын лӱмжым нумалеш. Лачак Йыван Кырла икымше марий актер лийын. Тудын волгыдо кышаже сылнымутыштат, театрыштат сайын палдырна. Тений Йошкар-Олаште Кырла лӱмеш премийым 16-ше гана кучыкташ тӱҥалыт. Тиде фестиваль кӱлеш кузе зрительлан, кӧ театрлашке кошташ йӧрата, и тыгак театр-влаклан. Молан? Фестиваль годым спектакль-влакым онча жюри. Ме ӱжына критик-влакым вес олала гычын, вот тений лийыт кумытын Москва гычын. И нуно каждый спектакль вара кутыраш тӱҥалыт, мом нуно ужыныт, мо нерген. Значит, спектакль, кузе артист-влак модыт, режиссерын пашажым, чыла художникын. Санден тиде гай шымлымаш. Тиде театрлан кӱлеш ончыко каймаште. Сандене тиде фестиваль, театр-фестиваль, кугу пайда. Опер, драме, курчак да балет постановка-влак. Лу кече шуйнышо фестивальыште чылаже 12 спектакльым ончыктат. Тушко республикын куд театрже. Тиде Шкетан лӱмеш драме, йоча да самырык-влаклан театр рӱдер, курчак, Константинов лӱмеш драме, Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет да Курыкмарий драма театр-влак. Тыгак Тӱвыра колледж да все усталык ушем ушнат. Театр-влакын пашаштым Моско гыч толшо профессионал критик-влак аклаш тӱҥалыт. Фестиваль мучаште 14 номинацийыште сеҥышым палемдат. Тиде театр фестиваль актер-влакын мастарлыкыштым шуара, тыгак тӱрлӧ театрын пашаж дене палдара. Тиде, очыни, ончышым фестивальыш толаш кумылаҥда. Фестивальышке кажне ийын, кажне гана эртарыме жапыште коштам. Мыланем оҥай чучеш, кузерак, могай коллектив, могай кӱкшытыштӧ модеш, могайрак спектакль-влак. Шкенан театр-влакын шындыме спектакль-влакыштым мый чыла, конечно, онченам, но тыгай фестиваль жапыште эше тыршен ведь молыт, могай кузерак зритель нуным приниматлаш тӱҥалеш ман. Вот тыгай шонымаш-влак дене толашак тыршем. Мыйын сайын гына модаш, мыйын театр-влакыште выпускник-влак модыт, садлан мылам тидыже эше оҥайрак, кузе тыгана модыт ман. Фестивальышке кажне театр репертуарже гыч эн сай спектакль-влакым луктеш. Мутлан, опер да балет театр «Кощей бессмертный» да «Лебединое озеро» постановка-влак дене куандара. Академический рош театр «Лодочник» спектакльым, Шкетан лӱмеш драма театр «Айдеме йӧратымашым» да «Сӧсна поминкам», Курыкмарий театр «Салика» постановкым, Курчак театр «Кутко сӱаным» да «Бармалейым» ончыктат. Палантай лӱмеш тӱвыра да сымыктыш колледж «Зимы не будет» йомакым, а все усталык ушем провинциальные анекдоты комедийым сценышке луктыт. Театральный Йошкар-Ола фестиваль 37 мартыште Йыван Кырла лӱмеш национальный театр премийым пуымо дене мучашлалтеш. Тудым эн сай тӱҥ роль, икымше да кокымшо планыште модмо эн сай роль, режиссура, постановка да моло номинацийлаште пуат. Тыгак гран-прим сеҥен налше 2014-2015 ийысе театр тургымын эн сай театр постановкыжым палемдат. Ӱмаште мутлан гран-прим «Мастер и Маргарита» балетлан Эрик Сапаев лӱмеш Марий кугыжаныш опер да балет театрын коллективше налын. А тений сеҥыше спектакльын лӱмжӧ 37 мартыште пале лиеш. Марий калыкын луымшо погынжылан ямдылалтме паша. Тидлан пашаче группа-влакым ыштымаш, Марий элыште да республик деч ӧрдыжтӧ марий-влакын тӱшкан илыме верлаште конференцийым эртарымаш, делегат ден эскерыше-влакым сайлымаш да тулеч молат. Нине да моло йодыш-влакым мер каҥашын еҥже-влак 14 апрельыште черетан форумышто каҥашаш тӱҥалыт. Эртыше кечылаште шошо сессийым ямдылыме да Эртарыме шотышто оргкомитетын погынымашыже лийын. Каласаш кӱлеш, шушаш пленумышто тӱҥ верым Марий СМИ-н ончыкылыкшо нерген йодыш налеш. Тиде Марий Эл газетын шӱдыяш лӱмгечыж дене кылдалтын. Ушештарем, Марий Мер каҥашыште кызыт 36 еҥ пашам ышта. Нуно идалыклан кок гана шошым да шыжым форумыш погынат, а нунын коклаште мер каҥашын еҥже-влак республикын районлашкыже да Марий Эл деч ӧрдыжтӧ илыше марий-влак деке лектын коштыт. Пытартыш шыжымсе форумышто, мутлан, федерал кӱкшытыштӧ марий тӱвыра автономий ышталтын. А Россий мучко кызыт 31 тӱвыра автономий пашам ышта, нунын представительыштым вӱдшор тылзын форумыш вучат. Вес ийын март мучаште але апрельыште марий калыкын лумышо погынжо лийшаш. Сандене мемнан шошо вот форум годым кок йодыш, тиде мер каҥаш член-влак дене ме лумышо погынлан ямдылалтме шотышто кутырышаш улына, паша планым ямдылен, вара октябрь тылзыште пеҥгыдемдышаш улына. Сандене тиде погынлан ямдылалтме годым мемнан чолга марий-влак дечын ой каҥашым йодмо шуэш. Кӧн могай шонымашыже уло марий калыкыште йылмым тунеммашым, культурым арален кодымаште, йӱлам аралымаште, саемдыме пашам кузе наҥгаяш. Вот тиде шке шонымашдам те письма дене колтен кертыда мемнан общественно-политический рӱдерыш, Гагарин урем, проспект, 5-мше пӧрт, але йыҥгыртен кертыда мемнан мер каҥаште еҥ кызыт улыт, 42, 45, 43, тиде Йошкар-Оласе номер. 36 мартыште театральный Йошкар-Ола фестиваль жапыште Шкетан лӱмеш марий драма театрын сценыштыже «Айдеме йӧратымаш» спектакльым ончыза. Тудо 15 шагатлан тӱҥалеш. Тиде кечынак Марий Эл республикысе йоча ден самырык-влаклан театр рӱдерыште «Жила-была сыроежка» рушла йомак лиеш. Тудо эрдене 9 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Тидын дене выпускна мучашке лишемым. Мый тендан дене чеверласем да сай кумылым тыланен кодам. Жапда поро лийже, таче мый тендам ӱярня тылзын 3-шо кечыжлан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Марий Эл республикын сулык журналистше Геннадий Бекешев шочын. Тудын паша корныжо Морко район газет редакций дене кылдалтын. Туныктышо Сергей Мухинын шочмо кечыже. Тудын илыш корныжо спорт дене кылдалтын. Юлтехыште баскетбол командын тренерже лийын. Тӱвыра паша еҥ Любовь Иванован шочмо кечыже. Тудын паша корныжо Виловат тӱвыра пӧрт дене кылдалтын. Тиде кечын тӱрволак гыч вӱд йога гын, шушаш кеҥежым кыне сайын шочеш. Кастене игече пылан лиеш, эрлалан йӱштым вучыман. Тидын дене тачеш чыла, вес гана вашлиймешке.